Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Atyu tana pu king mumunang Biyernes ning bulan Marso, Biyernes ning kadua nang Domingo ning Kuaresma. Pakiabe tala pu king kekatamung panalangin deng makatuking intensyon. Para king kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin, Richard and Chona Yumul, Nimfa Agapito Ong. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua nang Jose, Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, and Alejandra, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Nang Jesus, pusung mapaglunos. Tiran mu sana ing kekeng aus. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iti pu ing mumuna nang Biyernes na ning bulan a ning Marsu, at iti tatagulaling tayu king pamagdebosyon tamu king Sagradung Pusu nang Jesus, na ing Ginu sana mapamakalulu ya kekatamu, lalung-lalu ning malilyaring gera ngeni karin king Middle East. Na sana ining gerang iti, e lumawak at magdalang dakal a kasiran. At miluklukan la sana bang pisabian ing kapayapan keti king yatu. King kapamilatan na ning mapamakalulung pusu nang Jesus. Sisian tala ring kasalanan tamu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang menatiling tagumpe king balamu kabiguan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang batung sikwil da reng mitalakad bale, at malyaring batung panyuluk, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang umpisa ning metung a bayung kasunduan at metung a bayung balayan ning Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, deng dapat ming kapanisian, iyatad da sana kekami kapatawaran, ibuklat do reng pusu mi king lugud mu, at isadya ra kami para king daratang nang kapiesta ning pamanyubling mebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Israel, kaluguran ne i Jose, maygit karing sablang aliwa nang anak. Pablasang bunga ne ning keyang ketuan. Pepagawa neng metung a barung maki makaba takde. Dapot panakit da ring kapatad na nung makananu neng ipalalung tatara kesa karing aliwa nang anak. Keririan deng tutu, angga king ala lang asabing nanumang mayap keya. Ding kapatad nang Jose, minta la Sikem. Ban karin da la pastulan ding kawan nang tata ra. Kaybat nganang Israel kang Jose, "Balu mu king ding kapatad mu, atilu karin Sikem, magpastul karing kawan tamu. Mekeni tuburan da ka karela." Inya i Jose, sindu na lang penintun ding keyang kapatad, at disnan na la pin karin Dotain. Marayu ya pa ding kapatad na, ikit da ning daratang. At bayu na ikuang miras karela, apisabi-sabi ra king patende, "Oyan na ing maulang mapaninap," ngara king metung at metung. "Tara, ngeni murin, paten taya, at iyugse taya king metung a talaga. Sabian tamu, liklak ne ning metung a mabangis a animal. Alben tamu nanu mong mapalyari karing keyang paninap." Dapot dimdam nang Ruben iti, at pekikuanan neng iligtas king karelang katampalasanan. "E mi sukat pikautangan ing bie na," ngana king lub na. "E kayu rugu patulung daya," nganang Ruben karela. "Iyugse yu ne mu kening talaga, keti king ilang. Dapot e ye bubatanan gamat." Isipan na iligtas ne karela at ibalik ne kang tata ra. Inya karas nang Jose karing keyang kapatad, likas de keya ing baru na, itang barung makaba manggas a susulud na, at siklulu re at ninabu king talaga. Metung yang talagang kinati, ala yang laman a danum. Kaybat, linukluk na lang mengan. Inyang minatna la, ikit deng daratang ing metung a karabanang Israelita a menibatan Galad. Ding karelang kamelyo, kargadu lang estorake, tragakanto, ampon laudano, a daralan rang iluslus karin Ehipto. I Juda nganang sinabi karing keyang kapatad, "Nanu ing apala tamu nung apate taya ing kapatad tamu at tambunan ing keyang daya? E kayu bisa, pisali taya karing Israelita, ba ta neng e buatanan gamat. Uling iti kapatad taya at sarili tayang laman." Mebisa la ring keyang kapatad. Inya, kanitang mitulid la karin ding komersyanteng Madianita, ding mikakapatad sinake re i Jose ibat king talaga. Pisali re kareng Ismaelita king alagang a 20 siklung pilak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ganakan yu ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Ganakan yu ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Peparatang na ing lawi king labuad, pikli ne ing tukud da, ngana wari ing pagkabie ra. Tinubud neng makauna karela i Jose, ing taung bilang alipang karelang pisali. Ganakan yu ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Deni kalala ra reng bitis na, dininan deng pangung bakal king keyang batal. Linabas ing panaun, at ing orakulo nang Jose mipaltutu, at ing pepatutu kaya yapin ing amanu ning Ginu. Ganakan yu ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Kaybat ing ari inutus nang ibulus de, ing ginuan da ring bansa tinimawa ne, at penibala ne kaya ing keyang pibale-bale, at talapangasiwa king sabla nang bandi. Ganakan yu ing makapagmulala nang dapat ning Ginu. Talakad tamu pu bang parangalan ing Mayap a Balita. Ing Dios tutu neng liguran ing yatu, angga king binye ne ing bugtung nang Anak. Ing ninuman salpantaya king Anak na, atyu kaya ing bie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, Jesus sinabi na kareng matasasardote at kareng makatua na ning balen, "Pakiramdaman ye ing metung pang talimhaga. Ating metung a taung menanaman ubas king gabun na at bekuran ne. Kinulkul yang pibibilyanan pipamaslan ubas at mitalakad yang metung a tori. Kaybat na nita, peniwala ne kareng kasamak at saka ya minta king metung a marayung lugar. Inyang miras na ing panaun ning pamamupul ubas, tiburan na la reng ipus na bang tanggapan da kareng kasamak ing parti na. Penasakit da la reng kasamak ning ipus na, pemalu-palu reng metung, petwe reng metung, at pemasibas deng metung. Pasibayu mitubud ne namang aliwa pang ipus ing mikigabun, lalu nang dakal kesa kareng minuna, at makanyan mu naman ing depat da ring kasamak karela. Katataulian, tinubud ne karela ing anak nang lalaki, at ngana, 'Piung igalang da ne man ing anak ku.' Dapot inyang ikit de ring kasamak ing anak, ngarang misabi-sabi, 'Iti ya ing talapagmana na ning pakikasamakan tamu. Tara, paten taya, bang akua tamu ing bandi na.' Inya dekap de, linwal de king mulahan ubas at saka re pete." Nganang kinutang Jesus, "Ngeni, nung datangan na la ring makigabun, nanu kaya ing daptan na karing kasamak a deta?" Ngarang mekibat, "Siguradu na lang ipapate ding e mayap a taung deta, at ipakisamak ne ing mulahan nang ubas karing aliwang makikasamak a munye pupul king panaun ning karampatan." Nganang Jesus karela, "E yu wari abasa itang kasulatan, 'Ing batung e ra buri reng manalakad bale, ya ing meging batung pamuntuk. Dapot iti dapat na ning Ginu, at pagmulalan tamu. Inya ngeni sabian ku kekayu, nganang tinuglung Jesus, milako na kekayu ing kayarian ning Dios, at mebie karing taung biasang papamunga kaniti. Inyang dimdam da ring pamuntuk da ring pari at Pariseo ing talimhagang sinabi nang Jesus, balu ra king ila ring pamaramdaman na. Buri reng iparakap, dapot tatakut la karing tau, uling kikilalanan deng metung a propeta i Jesus. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. At iti pu ing mumuna nang Biyernes ning kekatamung bulan Marsu, at iti pu ing pamagdebosyon tamu king Sagradong Pusu nang Jesus. Inggit, dirya, ninu pung mainggitin kekayu keti? Ninu pung mapangandirya kekayu keti? Ing pung paburitu dang kukumpisal da ring tau, yapin ya pu ing inggit, ampo pu ing dirya. Neng kai damdaman mu, Among, mainggit ku pu king kanakung kapatad. Mainggit ku pu ketang kanakung siping bale. Mainggit ku pu king talapag-obra ku. Mainggit ku pu kareng aliwang tau. Nya ita ngan pu, kasalanan ta ngan pu ing mainggitin e. Balu yu pu, ing pung inggit, ing dirya, ya ing pekamatuang diling kasalanan keti king yatu. Bakit? Kilala ye siguru i Lucifer. Balu ye pu i Lucifer. O. Ya ing pekamasanting dili, ing pekamarangal dili kareng anghel. Bakit meging demonyu ya? Uli ning inggit. Kasi, nyang ikit na, na ing Dios, gewa ne ing tau, the crown glory of His creation. Linub ing inggit king kayang sarili. Kaya nang milyari, agyang palang anghel ka ne, potang luban na ka ning inggit, maging Satanas ka. Bakit? Kasi ining inggit a iti, iti dadala na katamu king kekatamung pamanisip marok, dadala na katamu king sama, dadala na katamu ketang kamua. Kaya iti pu ing dimdam ta king mumuna tang pamamasa, e wari? O, deni pung kapatad nang Jose. O, minggit la kaya, kasi mas kaluguran neng tatang da, i Jacob. Bakit kaluguran ne? Yang bungsu e. O, at ya pu anak neng matua. Pepagawa ne pang masanting a imalan tatang na. At kanita nyang ikit da iti reng kayang kapatad, nanung sinabi da? O, te taya paten yan. O, kaluguran neng tata tamu. Pero i Ruben nang sinabi na, e ta kabit ing daya king gamat tamu. Nya ikit de pu rening mangalakal papunta Ehipto, deng Ismaelita, at pisali de. Magkanu deng pisali? 20 pirasung pilak. Agyang palang kapatad me, agyang palang kadaya me, pota palang mainggit ka, o isadya meng pisali, o isadya meng paten, o pasadya meng, o gawan e mayap ing mismung kapatad mu. E wari makanyan mu naman ing milyari king Ginu tang Jesucristo. Bakit mipaku ya king krus? Uli ning kasalanan ning inggit da reng Pariseo keya. Kaya nung lalawen tamu pu, ining inggit a iti, e ya mu pu kabud ordinaryung kasalanan. Nune iti metung yang lasun. O. At makananu na katamung lalasunan. Lalasunan ning kekatang kaisipan, lalasunan ning kekatang pusu, lalasunan ning kekatang pangatau. Bang kanita, itamu, gawa tamung marok kareng taung kainggitan tamu. Kaya iting kekatang ebanghelyu nge, nung lawen tamu, ing pung mikabandi king mulahan, gewa neng e gana-gana, ne? At binye ne king kayang kasamak. Pero nanung gewa ning kasamak? Nyang manyad neng Parti ining mikigabun o pepadala yang kayang ipus bang kunan na itang kayang parti. Pemasibas do reng aliwa, reng aliwa, penasakit do reng aliwa, at pepadala ne naman kayang ipus. Makanyan mu naman ing gewa ra. Anggang pedala ne ing kayang anak. At kaybat, o, nang sinabi da rening taung mainggitin, o, te taya paten yan, ngara. O, at kunan tamu ing kayang mana kang tatang na. Kaya nung lawen tamu pu, karagul a kasalanan pala ning inggit, makasadya kang makamate. Kaya pu, makananu ta kayang alabanan ning inggit? Mumuna, e mu kukumpara ing sarili mu kareng aliwa. Neng kai lulub ing inggit, pota pung itamu, mapangumpara ta ne. O, ay mapaya, atin yang maragul a TV. Ay mapaya, o, masanting obra ning asawa na king abroad. Ay mapaya, asasali na ing buri na. Kaya nung lalawen tamu pu, potang mangumpira ta na king sarili ta kareng aliwa, lungub na ing inggit king kekatamung pusu. At ing inggit a iti, iti lumwal na king kekatamung pamanugali. Kalupa da pu ring milyari karening mikapatad king kekatang mumunang pamamasa. O, ila pu, meinggit la. At nanung gewa ra king kapatad da? Ila mismu, buri deng paten. Kadwa, o, bang kanita e ta mainggit, itamu pu, kontentu tamu king atyu tamu. Ikayu pu, kontentu na kayu king atin kayu? Neng kai kasi mainggit tamu, potang itamu e ta kontentu e. Bisa ta nang bisa, bisa ta nang bisa. Kaya pu potang itamu, e tamu pu kontentu at akit tamu ing buri tamu kareng aliwa, mainggit tamu. Ne? Kaya nung lalawen tamu pu, ing kanung inggit, kalupa ne ning ane. Menakit na ko pung ane. O itang bukbuk keni kekatamung retablo. E mu akakit, ne? Pero king kilub manyira ya pala. At akit mu, potang manyira ya. O, ing kasiran na king karagul. Uling o karin megumpisa ing inggit a iti? Megumpisa king kilub. At ing inggit a iti na megumpisa king kilub, iti manyira mas maragul king lual. Aliwa mu ing kekatang pangatau ing masira, nune mismu ing kaladua tamu masisira. O, kaya iti pu ing ikit tamu king kekatamu pung ebanghelyu. O, at katlu, ne, bang kanita e ta mainggit, pasalamat tamu nung nang atin tamu. Tandanan tamu pu, reng pung taung mainggitin, e la taung biasang pasalamat. Kaya kanu, reng kanung pekamalungkut a tau keti king yatu, ninu? Reng taung mainggitin. Bakit? Kasi e la biasang pasalamat king Apung Ginu. Kaya nung lalawen tamu pu, king kekatang talimhaga, ikit tamu, o, kasuelu da na sana ing mikibandi king ubasan. O, ya nang menanaman, ya nang memakud. O, ya nang ginawang pipamaslan ubas. Ya nang ginawang tori. Gewa ne ing gana-gana. At penibala ne kareng kayang, o, kasamak. At nang gewa da reng alang kwentang kasamak? O, buri da pang kamkaman ing e gana-gana. Uling king inggit da. Pating anak na ning mikibandi, pete re. Kaya nanung sinabi ning Ginu king katang ebanghelyu? Ing batung e ra buri ing manalakad bale, yang maging batung pamuntuk, at iti dapat ne ning Dios. Kaya pu, itamu kaya, nanu kaya ing inggit kekatamu? Tandanan tamu pu, iti ya mu ordinaryung kasalanan. Patse pu linub ne ing inggit kekatamu, itaning ya na ing manimuna kekatamu. Lalasunan ing kekatamung pusu, lalasunan ing kekatamung kaladua, itamu, mananamun tamung sakit lub. At agyang Ika kadaya me, makasadya meng paten uli na ning inggit a iti. Talakad tamu pu. Kapatad, ing sablang mayap ibat king Dios, manalangin ta keya para karing sabla tang pamangailangan at kailangan da ring mabilug a yatu. At ngatang manalangin, Ginu, ibie me keka, Ginu, ibie mu sa keka ing bunga ning mayap ning bie mi. Ita ngan pu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Para king Iglesia Katolika, mananu na sanang anting ubasan ning Ginu, laganap ya karing sablang bansa, at mamungang dakal a bungang mayap, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Para karing pamuntuk ning gubyernu, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a bayung lipunan a maunlad at payapa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Mayap ning bie mi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, magobra sanang anting pataba a pamamunga karelang labis-labis a bunga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Para kekata ngan, kapilan man sana, e ta magselus o mangandirya karing aliwa. Nune magobra tamung lubusan king suluk a mituldu kekatamu kilub ning ubasan ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Keta la karing kekatang panalangin, ing kapayapan keti king yatu, na sana ing gerang malilyari ngeni karin king Middle East, iti e lumawak at magdalang kasiran king bie ampong pibandian. Panalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Ing sanang kasakitan na ning gera, iti pu mayari na, lalung-lalu na king kekatamung kabiayan ampo king kekatamung kinabukasan. Kapamilatan ning panalangin tamu king Ginu, king kapayapan, king sagradung pusu na ning Ginu. Sana ing kamua iti mapatna, kapamilatan ning keyang pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Para karing kapasalamatan da ring AOP, i Chona ampo i Richard Jumul, Nimpa Agapito Ong, king kaladua nang Jose, Antonio, Roman Senior, Junior, Iluminada, Juanita, ampo Leandra, panalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Aduan ta ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. O Ibpa, mipalagayan ka nung mamunga king dakal, iti sana atuparan mi kapamilatan ning masolung ming pamiyagum kang Kristong kekang Anak, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Puri ing Dios mete sikluban king kayapan, para ikami maging yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Puri ing Dios mete sikluban king kayapan, tinggap mi para kekami magawa yang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ya sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, isadya mu ke sanang pamagmasusi kareting misteryu at saupan mu king mabibie king lugud a papasyag da. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la keng Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Iti karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Bilang balang banua, bibie mi kekami iting panaun na pagsadyan mi at pagmasusyan ing pamailas at kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Ginu king mibayung pusu. Ibpa, ipagkalub me ing Espiritu ning malugud a kagalangan keka, iting kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo, bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang ini gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Papagkumbaba mi mu namang pagamu-amu ning kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leon a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie ampo reng sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Bang kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan a lugud king Ibpa kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. Ginu Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, alilan mu sana niting komunyon ing kekaming bie, bang lalu kaming maging tapat apagdulapan ing kaligtasan a pangaku na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Potang 4:30, ing kekatamu pung istasyun ning kurus, magumpisa ketang bale da, kaninu ya bale kasi, Sister Myra? Kang Brother Bong Capis, karin ya pu ing mumunang istasyun. Ating misa tamu pu king pung Little Baguio. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Sa midaun ne, mitana king kapayapan a lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak.